Yun, mayap a ugtu pu, mga Kapurangkenyo, ne. Atin kami mu pung importanteng announce ngeni, medyo makalungkut man. Pero, ano mu? Ano mu? O, dala na pu kasi ning schedule mi, no, lahat kalupa na pu ngeni, adwa kami mu. Baka painawa na ke pa mu pung mag-vlog. Kasi busy la rin deng tropa. Kadwa na pu nita, siguru, inuman deng aliwa ta video ngeni na maka-trending, na makasabi kareng aliwang issue, ne. So, deng aliwa pu, anu la rin panyabian kekami, makanyan. Ing tutu na pu nini, ala na ke man pung sweldu keng pamag-vlog mi ngeni, keng pamag-video mi, uling me-create ing page mi ketang kasakit-sakitan na nang Facebook, invitation ya mu. Kaya anggang ngeni, e ke pa pu magsweldu keng page mi, basta man a dakal a viewers and followers na susuporta, ala ke, e ke pa pu monetize. Pare? Yan, tulungan na ke pu keng pamag-vlog mi. Sapak na ke rin pung batikus kareng aliwang kai, mag-comment kareng kekaming gagawang video. Tsaka e ke rin pu makakumpletu lagi keng kekaming, kareng video mi. So, aisipan mi na painawa na ke pa pu. Dakal pung dakal a salamat kareng mesuporta kekami. Kareng alang sawang susuporta pu. Ala, o, makalungkut man pu, o. Painawa na ke pa pu. Painawa na ke pa mag-vlog. I Boss Kim potang kai, mikapayag katang kami. Kai, ano, busy ku, busy ku, ano. I Soy naman, bakero, makanyan la naman a reason. Potang kai, ilang adwa, ilang adwang Kim. O, aisip mi talaga na painawa na ke pa siguru. Tsaka makasawa mu rin, e, pa. O. Iba talaga e pa sweldo, nanu la pa sabi kekami. Yan, o. Dakal pung dakal a salamat kareng susuporta pu kekami, no? Uli ta pung bisa magpatuloy, nung kai pu, comment na kamu nung tuloy mi ampong ali. Actually, nung kai mu, ita na sama mag-obra, mag-vlog ka na mu, e. Ano ing masakit? Masakit pu, lagi pa pung panakitan keng kekaming gagawan a ini. Masweldo ke rin pu kasi dakal ke pu apapasaya. Actually, dyang e ke pu sinuweldo, buri mi makapagpasaya ke pung tau. Ano ing pagdesisyunan mi pu ngeni, na tukunan na ke pa pu, painawa na kami. Ika pa nagdag, par? Dagdag? Manyad ku nga ing karela. Masakit magdrama, pare. Masakit magdrama pala. Basta komedyante ku. Ay, mga Kapurangkenyo. It's a April Fool's Day. Masakit na pala tayo. Masakit pala magdrama. Basta nga komedyante ka. May palagyo na, may palagyo. So, makataman pu kahit dakal kami atanggap a batikus, mas dakal pa mu rin deng matula kareng video tamu. Basta man ala kaming sweldo, ali kami sumawang magpasaya kekayu. Salamat kareng suporta yu, mga Kapurangkenyo, mga boss, mga idol, e. Asahan yu na kahit e kami makukumpletu, atin at atin na Purangkenyong magpasaya kekayu keng team mi. Yan na pu. Tutu ya pu yan. Masweldo ke pu kasi masweldo kayu, yan. Yan, alright. Tuloy-tuloy tamu pu, anggang ala ta sweldo. God bless.